Чӑваш Енре ача ашшӗсен канашӗ ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлать. Хӑйсен тӗпренчӗкӗсене те, ыттисен шӑпӑрланӗсене ура ҫине тӑратма пулӑшма хапӑл арҫынсем паян ҫавра сӗтел тавра пухӑнчӗҫ. Ҫак таранччен вӗсем ачисем пӗлӳ пухнӑ шкулсенче пухӑнса канашланӑ. Уйрӑмшар ӗҫленӗскерсем пӗр эртелпе тӑрӑшсан пархатар ытларах пулассине чухласа канаш йӗркелеме шутланӑ. Пайташсен шучӗпе ачасене вӗрентессинче, вӗсенчен ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем тӑвассинче амӑшсенчен кая мар ашшӗсен те хӑйсен тӳпине хывмалла. Тӗслӗх пулма тивӗҫлӗ аттесем арканма пуҫланӑ ҫемьесене чӑмӑртанма, йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ҫамрӑксене пулӑшма спорт ӑмӑртӑвӗсем, уяв каҫӗсем тумаллине каларӗҫ. Ырӑ ӗҫпе пӗтӗҫтернӗ ҫынсем ытларах пулсассӑн саккун йӗркине пӑсакансен йышӗ те, ҫирӗп ҫемьесен хисепӗ те пысӑкланмалла терӗҫ вӗсем.